bakso sendiri pun pun tengah kini. Jangan kena dia yun yung mata meri yung bagi pin lah tengah kini. Dan sampai ban video ni, video ni aku tekan YouTube dan kron tapi kurun channel lah. I sub to subscribe kumpul lah. Dan kemai kat video tau yang tarian meri yung tengah kini lah. ក៏ឥឡូវយើងមកដោះស្រាយលំហាត់នៅក្នុងគ្នាណាបាទបាទអញ្ចឹងការវីដេអូមុនបាទខ្ញុំបានបង្ហាញពីបាទពីការបង្ហាញបន្តិចពីស្របគ្នាហើយណាតាមបន្តពីស្របគ្នាដល់វិធីណាណាបាទអញ្ចឹងចំណុចមួយទៀតនេះគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញមួយទៀតគឺដើម្បីបង្ហាញថាបន្តពីការគ្នាបានបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចដែរណាបាទតោះឥឡូវកុំឲ្យខាត់ពេលយូរយើងចាប់ដើមទីបិទទីសុខហើយទាំងអស់គ្នាមកណាហើយយើងនឹងរៀន បង្ហាញបន្តទី2នេះកែគ្នាដល់វិធីណាណាតោះឥឡូវមុននឹងទៅដល់ការធ្វើលំហាត់នេះយើងត្រូវរំលឹកមេរៀនរបស់យើងសិនណាបាទនៅក្នុងនេះមានចាំអត់ថាបន្តទី2កែគ្នាគឺលុត្រាយ៉ាងម៉េចតាបាទអញ្ចឹងបន្តទី2កែគ្នាបានណាបាទបន្តទី2កែគ្នាបានគឺលុត្រាតើអីគេបាទអញ្ចឹងបន្តទី2កែគ្នាគឺលុត្រាតើអាណាអា នឹងអាព្រីមនោះអាគឺមិនថាមេគុណប្រាប់ទឹះណាបាទមេគុណប្រាប់ទឹះរបស់បន្តទាំងពីរនេះគឺអាគុណអាព្រីមនេះគឺត្រូវតែគុណគ្នាទៅគឺត្រូវតែស្មើដកមួយណាបាទអញ្ចឹងដើម្បីបង្ហាញថាបន្តទី2កែគ្នាបានគឺយើងត្រូវរកមេគុណប្រាប់ទឹះរបស់សមីការបន្តទាំងពីរនេះយកវាមកគុណគ្នាបើវាស្មើដកមួយមានន័យថា វាកែគ្នាហើយណាក៏ប៉ុន្តែបើវាមិនស្មើដកមួយទេបាទអញ្ចឹងមានន័យថាវាអត់កែគ្នាទេណាបាទតោះឥឡូវយើងទៅដោះស្រាយលំហាត់ទី4នេះគឺក៏យើងគូសមីការណាខ្លះជាបន្តិតកែគ្នាណាបាទអញ្ចឹងក៏នេះគឺយើងមាន e^3 = 3/1 ដកមួយលើអីដែរណានេះក៏ជាសមីការបន្តដែរទី2នេះសុទ្ធតែជាសមីការបន្តហើយយើងហៅបន្តទី2នេះគឺអត់កែគ្នាណាតោះឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមទៅទីញរោមេគុណប្រាប់ទឹះណាមេគុណប្រាប់ទឹះរបស់សមីការបន្តនេះគឺតោះអ្នកគ្នាឃើញថាសមីការបន្តនេះគឺមានមេគុណប្រាប់ទឹះស្មើនឹងប្រមាណដែរបាទអញ្ចឹងស្មើនឹង 3 ណាបាទអញ្ចឹងដើម្បីបង្ហាញថាបន្តទាំងពីរនេះកែគ្នាគឺលុះត្រាតែ a គុណនឹង a prime ស្មើនឹង -1 ណាអញ្ចឹងឥឡូវយើងទៅទាញរោមេគុណប្រាប់ទឹះសិនមក a និង a prime នឹងណាបាទអញ្ចឹងសមីការបន្តរបស់យើងខាងលើនេះគឺយើងអាចទាញវាបានយ៉ាងងាយដោយសារតែវាចូលតម្រងសមីការបន្តហើយអញ្ចឹងយើងទាញថា a prime គឺ a prime គឺសំដៅគឺ a គឺវានៅផ្នែកខាងមុខ x ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងអាចទាញវាថា a របស់យើងគឺស្មើនឹង 3 ណាបាទ តោះបន្តទៀតអញ្ចឹងចុះសមីការបន្តមួយទៀតគឺ y = -1/3 a ស្មើ 3 ហើយសមីការបន្តមួយទៀតគឺវាមានមេគុណប្រាប់ទឹះគឺយើងតាំងតែ a' ចុះហ្នឹងមិនអាចតាំងឲ្យដូចគ្នាទេណាដោយសារមេគុណប្រាប់ទឹះគាត់ចេះខុសគ្នាហើយណាហើយស្មើនឹង -1/3 ណាបាទអញ្ចឹងក្រោយពីយើងទាញបានមេគុណប្រាប់ទឹះទី2 ហើយគុណនឹង a' របស់យើងគឺស្មើនឹង -1/3 ណាបាទអញ្ចឹងគឺវាស្មើនឹង -1/3 អញ្ចឹងយើងគុណវាមក 3 គុណនឹង 1 គឺបាន 3 អញ្ចឹង -3/3 ចែកមកគឺបាន 1 1 ដោយសារសញ្ញា ដក អញ្ចឹងបាន ដក 1 ណាអញ្ចឹងវាអនុបញ្ជាក់ថា a គុណនឹង a' គឺគាត់ជាស្មើនឹង ដក 1 ពិតមែនណាអញ្ចឹងយើងអាចបង្ហាញថាសមីការបន្តរបស់យើងគឺបាទគឺបន្តទី2របស់យើងនេះគឺបាទ មិនដាគឺគឺកែងគ្នាណាបាទគឺកែងគ្នាណាអញ្ចឹងកាលណា
មេគុណប្រតិវាគុណគ្នាស្មើដកមួយមានន័យថាបន្ទាត់ទាំងពីរនោះកែងគ្នាហើយណាអញ្ចឹងចម្លើយចុងក្រោយយើងអាចទៅសេបានដូចម្ដេចដែរបាទអញ្ចឹងដូចនេះបន្ទាត់ទាំងពីរកែងគ្នាណាព្រោះ អាចធ្វើលំហាត់នឹងបានណាបាទតោះឥឡូវយើងទៅបន្តលំហាត់របស់យើងមួយទៀតគឺលំហាត់ខគឺ បាទអញ្ចឹងលុះត្រាតែមេគុំប្រាប់ទឹះរបស់វានោះគឺ មកគុំប្រាប់ទិសរបស់សមីការបន្តនេះគឺ តោះអញ្ចឹងដើម្បីទីរូអ៊ីក្រិចបានគឺយើងត្រូវដោះស្រាយសមីការជាងឯងគឺយើងដោះស្រាយរូអ៊ីក្រិចហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងដើម្បីនេះគឺយើងខ្ញុំបោះណាខ្ញុំបោះដក 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 = 2 x 6 =
អញ្ចឹងយើងបានអញ្ចឹងហើយគឺយើងចាប់ផ្ដើមមួយទៀតគឺយើងមិនអាចទិញរ៉ូមេគុណប្រាប់ពីបានទេយើងប្រាប់ផ្ដាច់ពីបាញ់មួយសិនគឺអេងតើយកពីបាញ់ពីរហើយ6ចាប់ពីបាញ់ពីរដែរអញ្ចឹងអា2នេះគឺបូកចូលទៅស្មើដើមតាណាបាទតើមកទៀតយើងអាចសេបានតែមួយទៀតអ៊ីក្រិចស្មើនឹង ไอ้ประมวยใจนําปีคือยังบ้านบ้านใบเนาะอึ้งเวโจตํารงนี้หาโจตํารงตูตารบสมัยกาลบันทัดให้ยังอาจตีโรเมกุนปรับเตอาพริมสมรภูมิสมรภูมิเลมูลเลปีนะบ้านต่อต่อเตียงอึ้งก็ได้ไปยิงตีโรเมกุนปรับเตอาในอาพริมคือหยังยิงจับดําโยเมกุนปรับเตอปีนี้โยตะกุนคือเตอบ่ถ้าวิสมอดอก 1 ຈັ່ງຢູ່ໂຈອາກົນອາປຣິມຈັ່ງອາບໍ່ຢູ່ສະເໝືອຕະນຶງ1 ເລີຍ 2ຈັ່ງຈຶ່ງກົນຄືມໍຄືຍັງຄິດວ່າວິສະເໝືອຕະນຶງມັນ 2 ມັນຄືມາຕັດຕິປີນີ້ຄືຢູ່ມັນຄືມາຕັດຕິປີນີ້ຄືມັນກາຍຄືດີນະຢູ່ອັດກາຍຄືດີລະສາແຕ່ອາຄຸນຂອງອາປຣິມຄືຄໍປີດອກ 1 ນະເພາະວິສະເໝືອດອກ 1 ຕຶບກາຍຄືນະມາເຈົ້າຈົ່ງກ້ອຍນີ້ຄືຍັງຊ្លາຍແບບນັ້ນຫມໍນະເປັນດີບັນຕັດຕິປີມັນກາຍຄືດີປູອາຄຸນຂອງອາປຣິມຄໍປີດອກ 1 ນະມາຕັ້ນນັ້ນຕ້ອງອ້າຍຄືນີ້ໂອເຄຊຶ່ງຄໍາຖາມເຕີນນະຈັ່ງຍັງຕະແກລົມ
ចឹងលំហាត់គោនេះគឺយើងមាន y ស្មើនឹង 5.9 A cùng A prime mở đỏ môi thì tôi đặt nhìn thấy lầm năm phơi tôi đặt nhìn thấy nó cứ khó tàn lệ thế nè và tạm bắt đầu một tí cứ dùng tập phơi mấy tí các bạn dùng hàng chẳng hạn như tập tin rồi mấy cuốn tập từ này sau mấy ca bắt đầu từ pin này khởi sân nè và nè thì tập tin rồi mấy cuốn tập từ này sau mấy ca bắt đầu từ này khởi sân nè mà tạm à lại dùng mờ lầm hàng này à sau mấy ca bắt đầu này y cái đấy bao nhiêu cái mà nó tạm ấy đó đỏ buồn nè chúng chứ ban bạch đá dương tinh rô mấy con bạch tinh A mà màn đá bạn chứ thì anh tinh rô được khơi nhá là sát nó cứ chô tùm rong tu tớ này ná chứ xong mấy ca bạch tinh nó cứ miền mấy con bạch tinh A mà nâng trảm ná à tập tiếp chứ mùi tiết cứ xong mấy ca bạch tinh mùi tiết xong mấy ca bạch tinh mùi tiết ní dương khuyên tha dương anh tinh mấy con bạch tinh bản ón cửa tuần ban đi nữa là sao thật viên mình tuần trôi pro ban đi chứ như sao tin rồi igrison nữa và chứ như tin rồi igrison nó cứ như bỏ và bỏ ấy nên đỏ mũi ấy nhỉ bỏ đỏ mũi nên bỏ ăn tí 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 mỏ nữa và chứ như bỏ nó bàn đỏ ấy hay đó bỏ một bàn bổ nữa hay số này số bộ phần bán cả việt smart là phần đằng nào nữa nhằm bàn cv thế nữa à bắt đầu một tiết cứ như bò rồi cái đấy cứ như bò hơi pram một cái này máu cuốn bò tới cứ bán chảy nữa bắt đầu một tiết cứ như bán đánh phe bay mùi mùi chân máu cái đấy mà nâng đội lớp pram bộ nâng mùi lớp pram nữa à bắt đầu một tiết như thực sự ở video tầm rong ở video mình còn ít là khá mộc nữa cứ như bán cái đấy mà nâng đội mùi lớp pram ấy nữa hạn để bán xì mùi bán được sao ta mình còn khá mộc ấy chứ mà mùi nữa thì giờ sẽ bán ta đọt mùi lơ pram ấy nhá, hay bộ những mùi lơ pram hoặc trẻ đại chế dùng thực đàn chứ mỏ, chẳng cho tập đoàn ban đây hay khi dùng acido mấy con tập thứ ban mà nó bao màn đá a prim, cứ mà nâng và mình con cầm một lần đó, mình con cầm một a đó thì a prim mà chẳng mà đọt mùi lơ pram đó mà, chẳng cần phải dùng acido mấy con tập thứ a prim thôi nhá, dùng gì tập phơi cho mấy tiết còn vốn, tập phơi mấy tiết. Vì chúng ta dùng A, mày đã cột đằng A prim tập tiền tên lệ khá nâng nữa, ta vì sao mà đọc mùi được on nó tỏ chẳng những cho viên một cột mẫu A cột đằng A prim cứ A bao nhiêu sẽ mở đằng pram hay A prim bao nhiêu sẽ mở đọc mùi lửa pram á còn này, không thấy ác, để ông này đã bùng chọn cái này bàn á còn mày đã cái lời, bùng chọn cái lời pram thì nữa, thì đã cái này nó và chẳng những cột mẫu pram cột đằng đọc mùi lơ pram mốc cứ bàn đỏ pram nè và đỏ pram lơ pram nữa này nè chứng đỏ pram chạy nằm pram cứ bàn đỏ mùi và chứng vật bọc cọt đây nè chứng sau mấy ca bàn tật bao dương này bàn tật được pi bao dương này tại vì giờ mình những cái đá bởi vì tiền tật lại khăn đang hỏi cứ việc vật đấy a cột a prim mà đỏ mùi chứng bàn tật pi cái kia ca na giờ mình đã ca na a rồi có ca na mấy con prap tư a prim cứ sau đó mà đỏ mùi chứng dưới lời chấm lời cho cái đó bàn mình đã mà chẳng bên ní, sau mấy ca bạn ta tìm biết cái gì phụ ấy phụ á còn áp đến cái mà đỏ mùi mền á mà cái mà đỏ mùi mền chẳng và cái chấm lại bao nhiêu cứ phần năng ai làm hạt tiền bay thay ní thì không than được ok nên đừng tên á hay chỉ mơ ca bằng riêng nhưng đừng ok nên á hay mơ vì mà đo một tên còn tệ đồng tệ tới được ok nên đừng ai phơi làm hạt được ba này nó nhưng chưa chuyện hàng trời nữa và nên ok bởi nó phải là mơ video này hết thì tao sẽ ai dừng xe và đọc hai và đọc tiền đó bởi nó tao sẽ mình vô lắm bởi nó tao sẽ vô lắm hết và chứng chỉ cả là ọc lắm đó chứng nhóm kết thân được ọc tiền ai phụ bán hay nó tăng bệnh số tình ọc đi đó mà to à lấy các cụ có miền hôn vực nhà phụ dương đạt á và trong miền hôn vực ấy phụ dương phơ mùi đó được khi đã tới ta cú xe mai ca nát chi bằng tất cả anh khí nghĩa đó nhưng to phì vì làm hành mấy khô thì mà đỏ nữa và trước cứ đôi tay kia đi nữa được ông hay ai rồi hay phơi đôi tay môn chân đàn nữa và đôi tay kia đi nữa trước sự không than được ông hay được phơi làm hành được bàn được luôn ai nữa
bạn chẳng nên thưa lâm hạt nước bạn để khuôn ai nhé bạn chẳng nên tao cái đi chui subscribe nhé chui subscribe nhé chui chat lên tao mình thiệp bỏ dương nhé đồng bài tao tụi bạn video thứ mấy để khuôn bạn còn hai được nông YouTube nhé và thay chui subscribe chui share chui like phò nhé tao cái đi mà chẳng cái đi có xong trong bằng hai thà bộ dương bị bộ dương bản năng ấy hai bộ dương tập bản năng ấy mà chẳng bằng hai tập bộ dương tập bản năng ấy sẽ cầm thà làm hạt từng bài nhí nên vừa bộ dương ai vừa là hai ai vừa làm hạt xây xây tiết bản được nhì nữa và chẳng xong ở còn nữa ở còn chờ làm được gì nữa tập ra cái video này tạm biệt và hẹn gặp lại xong còn nữa.